Sa pagkakaburunyog, problema mo, iboses mo, ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan, Tingog Kanbanwaan, digdi sa DCGB. Diyos marhay na aldaw giraray sa Indogabo sa muya pong mga paraan tabay. Miyerkules ngunyan aldaw kan sa tuyang mahal na inang Santa Maria. Kami po minapaabot giraray nin maugmang pataratara sa lambang miyembro kan familia kasabay ang pagpagirumdum sa paghampang takan kasiributan. An mahal na amang Diyos dapat ipigpaenot niya to sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Day makalingaw, magpasalamat lamang sa mahal na inang Birhen Santa Maria, our Mother of Perpetual Help Novena. Live po yan, 5:15 sa DCGB AM. Kasabay dyan, kami po minaimbitar na mag-iriba-iba na kita ngunya na 23 kan Agosto 2023. Sagkod alas 10:30 man sa Tingog Kanbanwaan. Urog na po itong so nagdagos kan pagdadangog. Welcome na tabe. Magiging katuwang tadyan sa luwas mayormente ang news team and mega force patrol sa panginot kan sa kuyang kumpadre. Chief Reporter kumpadreng Jimmy. Kasabay pa ding Alarmario and Galero Joshua Bino. Siyempre yaon dyan sa First District man si Pading Jomar Bien. Sa Manibela sa Samuya pong mobilya yaon dyan ang Samuyang Mata sa Kalsada Henry Mata. Welcome sa ating mga kasamahan from Philippine Navy. Welcome sa house. Sa control technical yaon ang Samuyang Chief Tech Ramir Tanay. Para po sa Samuyang broadcast region-wide. Iyan po na nagkakadarangog dindo sa radyo ha. Sa speaker ka sa indong radyo. Sa inman na parte po kan Kabikulan. Sa traditional radio sa AM band si Ramir Tanayan Samuya pong kairiba dyan sa technical control. Duman sa newsroom sa padagos pong pag-antabay kan mga istorya sumada sa lado lokal, national, international. Nangingenot po dyan News Director Mar Dela. Katuwang dyan si Angel Mustasa, si Gian Matthew Balyaran. Siyempre igaman po kami sa social media platform sa Samuya pong mga bareta sa internet. Jimos Barrios. Katabang na dyan si Thresia Marie Litana. Sa Samuyang internet broadcast sabayan pong nadadangog kita asin nahihiling sa internet worldwide, netwide, apera sa traditional radio, sa DCGB News Online sa Facebook, asin sa YouTube DCGB Legazpi City, Philippines, and sa live app DCGB live app. Yaon dyan Thresia Marilitana. Ako mapan sa indong servidor sa radyon sa indong Public Information Officer ng Bayan. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Thank you so much Tabi Chief Tech Ramir. Ang numero ko 0926-0156020 sa Globe and 0961-759-0888 sa Smart. Good morning sa mga nag-arantabay diyan po sa DCGB News Online, asin sa DCGB Live app, imaging sa DCGB Philip L. Legazpi City sa YouTube from the Philippines. Marhay na aldaw tabi sa Indo programa ining Tingog Kanbanwaan sa indong naaantabayanan diyan sa Bunker 1. Migong King Reginaldo, maray na aga tabi sa imo amigong King. Thanks for being there always sa programa tabi yan. Bueno, digdi mo na kita sa nagkapirang istorya sa lado lokal. Kasuhapon sa
Bicol target nailaog ni kumpadreng Jimmy na salita usarong news item hali diyan sa Pulangi Albay sa Sanggunian Bayan kan Pulangi manunungod ini duman sa pag aasikaso kan nakaabot sa hunta municipal kan nasabing lugar itong nangyari sa sarong leakage hali sa sarong poultry farm diyan sa barangay Pinagdapugan kan Pulangi yung Bambam na poultry house dyan. The good thing of it is that mismong yung management tabi nagsibot-sibot primero sa pag-ugi niya to kan istorya kasuhapon sagkod kasubanggi mismo pala na management talagang sinibot kayan primero nagpasiring duman sa kapitan kan barangay na kapitan ngaya medyo nagkaigwanin remalaso taigwa dumaning improvement na pinagigibo sa poultry farm duman sa Pinagdapugan yung Bambam Poultry Farm so nagtatrabaho day man bagatabi talaga nin perfecto na man na klaseng trabaho near perfect igwa pero day talaga ning perfecto igwa nin mga diit na lapses dyan igwaning diit na mga daiman tito yung nasala na mga corrective measures kaya ito nag-leak yung parang tubig may nag-leak pasiring duman sa kanal and pasiring duman ultimately sa riverways kan niyaon sa barangay isus mga pagtaraning na lugares sagko na nakaabot duman sa mga bodies of water tabi yan. So itong waste, liquid waste coming from the poultry farm is nag-leak nagkapirang oras gayud ito. But yun na nga niyan, day nagpabaya tulos po na management mismo nag-report duman sa barangay. Kapitan tabi, may nangyari pero pinagre-remedyohan na sa mas lalong madaling panahon pinagre-remedyohan na. So maging gobyerno tabi apera kan kapitan barangay mga taga DNR through EMB nagpasiring duman nag-inspection and iyon na po tabi ito corrective measures has been and is being done tabi yan kaya duman sa findings man kan Sanggunian Bayan kan Pulangi yan na poultry farm diyan sa Pinagdapugan kan Pulangi yung Bambang Poultry Farm tabi okay na tabi yan corrective measures is being done and daiman po yan tabi pinagpababayaan and yan na poultry farm na yan sa pag-uugid niya to dainin pa man na derogatory or negative report and daimanin mga matitinding violasyon dainin suspension kan operation dainin closure dainin cease and desist order na pinag-issue sa poultry farm na yan talagang mina-comply ni na todo yan duman sa mga rekisitos na ipinag-i-exihir kan sa tuyang gobyerno environmental compliance certificate pagsunod kan espesifikasyones po kung ano mga dapat na gibuhon tanganing dai makapulyot sa pagtaraning na lugar lalong-lalo na sa parong sa langaw iyan na mga nagbubulos na ina mga waste materials day po sindakaan ni negative record for so long a time ngunyan lang sana po tabi ta nagkaigwanin diit manaday man tito yung remalaso duman sa pinag-introducer kunta na nila na improvement pa para mas lalong makakomply sinda duman sa rekisitos kan gobyerno. Sungon yan tabi areglado na yan mismong ang DNR yung mga taga Environmental Management Bureau it's a go daining problema tabi na operasyon kan farm na ayan dyan. And rest assured, ito bagang nagkakatarakot ngaya ati kan manok ipot ngaya. Pardon the term, the word sa mga nagkakaon, nagpipraning pagkaon. Pero dahil kitang ibang magagamit, yung ati kan manok, dahil man iyan tabi nin peligro dyan sa mga waterways, and dahil man in peligro duman sa habitat. Iyan nga ni inaati kan manok, galing hali dyan sa mga poultry farms na yan, pigbabakal nga ni an kan nagkakapira na nasa
farm industry, lalo na yung mga may fish pond baga tabi, Chief Tech Ramir, pigbabakal yan por kilo, por sako, tapig sa sabwag nga ni iyan sa mga baklad, fish pond, tapig papakaon iyan po sa mga sira. Kaya dainin ko niyan po yan, dainin peligro po yan. Dai mahadit na ngaya itong so makainom ito tibaad ngaya igoning ati kimanok na nainom ka itong so mga baka o igwa maning damulag yan na nabulusan ka ito ni na diit na peryodo kahali dyan sa poultry farm na yan, dai po nin peligro yan. Taayan nga ni na ati bagakan manok, isisabwag mismo iyan dyan sa mga fish ponds. Yan. Nagigian arog na sa nakadang natural cycle paano kan sa tuyang kunyan sa tuyang anong apod ka na ecosystem yan natural na pagkaon iyan tabi kaya diyan po sa Pulanggi dahil na po ng problema. Rest assured tabi, no less than yung may sadiri kang poultry farm na dyan, yan na Bambam poultry farm guide ito sa Pinagdapugan, talagang sinibot nin marhay. Dahil po nagpabaya. And igwa man yung pag-ako na talagang aksidente. Sa pagtatrabaho baga, dahil man iyan talaga nape-perfecto. Isu mga trabahador nga ni gayda, parang pinag-remind ka itong sumay sa diri kang poultry farm, tultulo nindo. Tanganing dai na mautro tamala mo nga niyan igwaning leakage na nangyari duman sa wastewater disposal system na nagbulos duman sa nagkaperang waterways hali dyan sa poultry farm pasiring duman sa mga lugares na pinag-agihan ng tubig dyan sa area na yan tabi. So in-report tulos yan mismo kan management kapitan uni po tabi may nangyari duman pero we are now introducing corrective measures and in fact yung gobyerno nasyonal mismo sa paagikan Environmental Management Bureau nagpasiring duman and pinag-assess pinaghiling so corrective measures na pinagigibo na it's a go na tabi. Kaya maski nga ni ibaga dyan sa sa sanggunian bayan kan Pulanggi okay na po yan na kumbensido na and there is an assurance na dai po yan tabi makaka-afektar sa immediate periphery ang operasyon na na poultry farm midbide na poultry farm na talagang they are introducing and they are implementing adapting measures strictly in accordance with the specifications kana Environmental Management Bureau and all other agencies concerned na namamahala kan mga arog ka na operasyon kan mga poultry farm. So yan po tabiha dyan sa mga taga Pulanggi, be assured enough na iyan na problemang iyan dyan tabi is being taken care of and nasolusyonan na po tabi ha. So yan sa tuya mo ng mga initial na entrada ka na programa, igwa dapat kitang makakahurong niyan kundi beg nindiit na oras nagpa-reschedule ta na sa Senate. Ang dapat ko tanan niya itong makakahurong niya na pagkaaga and igwa pa kitang mga naka-schedule man na makaka-istorya man digdi sa programa plus yung mga temas niya to tabi na pinagsusubaybayan man lokal, nasyonal and saro sa makangurong tabi Chief Tech Ramir nasusubaybayan nindo itong kasambahay na pigpaparabugbog nin nagkapera ng taon kan sa indang amo. Naan sa indang amo, pati sa indang mga aki, ang negosyo, pagkakarne. Nakaabot na ba ito sa Senado? Si Nanay LV ba yun? Kahirak man ba yan? Nasa 40 anyos ang edad, pero ang sa iyang pamurumustra, gari 70 years old na because of the physical sufferings, emotional and psychological sufferings na sa iyang sisapar sa mga malademonyo niyang amo. Magkakarne, iyang bagatabi na mga bagkakarne, iguan kasupig sa abitan kang karne, nahiling ni doy na, gari dakulao na banwit, na gari letter J, diyan bagay si sabit ngaya bagong katay na baboy, o kumpirang kilong karne, isisabit bagay yan diyan tabi, Chief Tech Ramir, nagari letter J na dakulaon, garo banwit na dakulaon, isinabit pala ito duman si Nanay LB, pigbubugbog, isinabit duman, Jesus Mario Joseph ta nagkaigonin hearing baga sa Senado kanakaaging aldaw
And sabi ni Senador Francis Tolentino ay talagang makangurungirhat. Nabuta na nga iso sa rong mata, grabe, pigmamartilyo. So, pribadong parte kan lawas kan na Nanay LV. Plus, dai papipasweldo tabi. Puon na 2017 yata ito, o 2019. Sus Mariosep na grabe. Ngunyan, dai nag-atindir su pinag-imbitaran sa Senado na amo ka ito sumag-agom. Tanahay blada. Pinaraksi biyo ni Senador Jinggoy Estrada Socan. So excuse letter. Makangurungirat ang gibo-gibo ta. Naghihiring sa Senado ta aaramon nila sa mga circumstances and they will strengthen yung kasambahay law. Tadyan baga sa igo ba kita ngunyan ning lay na minaprotehir kan diretsos asin nangangataman kan diretsos bilang mga tao kan mga kasambahay. Yan. Pero ining sinanay El binagulpi tabi ano na hiling din tabi ito ha. Uy mga parantabay dyan tabi kung gusto ninding load tabi manao kita ngunyan 50 agen giraray na load. Ta medyo may nag-iing sa tuya. Magpa-load ka ngaya piyo tanganing sa mga paradangog mo mag-text sa imo ha. Oh, maka 15 kitang texter mo yan, takaswapon, naka 16 kita eh. O, 15 lamang na texter. So, ika 15 texter, igo kita ng load, 15 pesos. Yan, 50 pesos, tabi. Indikar lang nindo, ngaran, tagasain, budakon ang number nindo, itataram nindo kung Globe or Smart. Yan, tabi. So, sige na ka mo. The lucky number 15 texter, taod-taod. Maka 15 kitang text, tabi ko niya. So, ika 15 texter, 50 pesos na load yan. Ngaran, tagasain, and isabi lang nindo, Globe or Smart, tabi ako. Yan, oh, sige. So, yan po tabi ha. Ang pinag-usubaybayan niya to. Ngunyan, papadara na ito ning subpina. Tapos, so, primero, imbitasyon. Itong amo, pinaninirbihan ni Nanay LV. Imbitasyon sa committee hearing ay inisnab ta nagsagin-sagin na high blood. Ang masunod na sa inda subpi na natabi. Pigtatarabang-tabangan Chief Tech Ramir kahirak man ka Nanay LV. Pati sumanga aki nagkatabang na nagbububog martilyihon ka. Grabing physical and emotional psychological sufferings na sa parin ni Nanay LV. Kaya nakakuha ito ng atensyon sa Senado tasos kasambahay lo ang planong ani na Senador Tolentino mas panglalangkawan ang penalidad plus itong kaso kriminal, lalangkawan ang penalty sa mga mapatunayan na nagmamaltratar kan mga kasambahay. Gun mo na grabe, agang-aga niya ako, isus, kahira ka itong Nanay LV tabi ha. Ngunyan, taday nagatindir sa masunod, subpina, tanganing mas makusugan ngipod kan Senado tabi. Yan. Sige, oy, nako, paludan mo man nako. Primo, smart ako. Sorry, Primo. So, ika-kinsing texter na makachempo, texting tabi. Ang number ko tabi, 0961-759-0888 and 0926-0156020 sa Globe. Ay, Primong Zaldi Fernandez, good morning. Grabe, Primo. Irakman kan biktima ata. Grabe talaga tabi, Primong Zaldi. Kung mahiling mo, si Nanay LV is just 40 years old, more or less. Linya 40. Pero ang sayang physical na mustra, halos 60 anyos na because of the physical and emotional psychological suffering na sinapar niya duman sa mga demonyo niyang amo na nagdindigar pa. Ugon mo isabit ka tabi, Chief Tech Ramir, duman sa pigsasabitan baga kang bagong katay na karning baboy. Tapos duman ka bibitay-bitayon. Sos Mariosep naman talaga naman Oy, si Claudio Castuera kan bagong abre. Good morning tabi say mo. Keep on texting. Iguan na kitang dua. TNT Smart na siya tabi. Claudio Castuera sa pamilya nindo diyan sa bagong abre. Good morning. Keep on texting. Tibaad machambahan nindo kamo ika-kinsing texter tabi ha. Si Ronelo Ramon Mendina kan bigaa. Good morning. Smart da siya, talk and text. Oy, Ronelo Ramon Mendina kan bigaa. Good morning tabi sa Indo ay may listener kita sa bigaa, may listener kita sa bagong abre. That's good enough. Sentro ini kan Legazpi tabi ha. Dan si Primong Zaldi sa ing katabi nakaantabay ngunyan.
Sa inalugar ka tabi, Primong Zalde, ha? Ito pa. Tallar no tiene pegas porque es Oy, from Bakakay Albay, ang familia Dumalaon as in Nebreha. Diyan sa Crispy King. Good morning tabi sa Indo dyan. Sige, keep on texting. Ayan, no, pera na ni. Saro, 2, 3, 4, 5 ng texter. Mading Veni Banta diyan sa Santo Domingo. Good morning. Budakay Pading Jerry Banta. Oy, iguang taga Kamaligo. Kamalig, 579. es la bomba que basta O si Jim, si Jerome na Llarena. Good morning man tabi sa imo. a mí, así me gusta a mí. Pera na ining texter niya to. 0, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yugon mo ang. Extano. Sige lang. Text lang ka mo ng text. Pag natsimpuhan na ka mong ika-15 texter, 50 pesos na load. Yan, ano, Mading Veni. Buda pa ding Jerry Banta dyan sa Fidel Sortida, Can Santo Domingo, Albay. Keep on texting lang. Mantang kita po nakaprograma. Dahil po sawa mag-text. Takun matsimpuhan ka mong ika-15, matik yan, 50 pesos load. Ali po sa Tingog Kanbanwaan. Maray na agad tabi. Q. Henry Guerrero and Chatit Guerrero. Yan sa Macapa Corporation. Ray na agaman kay Cal SD25. Abi ni Cal SD25. Good morning sa mga taga nito. Siring man sa mga taga Daraga Asin Kamalig. Yan, sigian pasyar ni Cal SD25 ta importante na naiisihan an nasa buot kan tawo. Iyan ang repository po kan gabos na wisdom kung paano papadalaganon asin kung paano maitatao kan gobyerno ang serbisyo sosyal. Yan ang sabi ni Cal SD25. Importante yaong kita sa tawo. Cal SD25. Oy, may dalawa pa tayong text. Pera na ito, 8, 10. O, 10 na ho. Moises Mesa, may taga Santo Domingo man. Moises Mesa, good morning. Digdi ako sa Malabog, sa Harong. Daiman ako laog sa office. Yan, sabi ni Primong Zalde. Ay, igwa na kita nin 10. 5 na sa natabing texter. Marilis na kita. So, ika-15 texter. 50 pesos load, matik yan. Sige lang, text lang po kamo ha. Oras Pilipinas, tamay halawig kitang para hanap buhay tapos dakol pa kitang mga istorya. Oras Pilipinas, sakto po yan, 9:30 ng pagkaaga. An oras hatod sa Indokang. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abagan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO, love your ride. Paraiso Beer, a taste of Paraiso. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito, now in Kulitro. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan deslorya sa tong mamigdidan. Nailawan, ang mga madiklom na lugar. Ang kada barangay sa iyang tatabangan. Para para sira kababaihan. Kaloyan deslorya sa tong mamigdidan. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan deslorya sa tong mamigdidan. Kaloy! Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of Excellence, professionalism, service, Christ-centeredness. justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success.
process. The schedule of enrollment will be on July 10 to August 11, 2023. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, Our word! August is Family Planning Month. May mga katanungan ka ba? Tara, usap tayo sa family planning. Visit www.usaptayosafp.com.ph. Sa family planning, protektado ang pamilyang Pilipino. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling sa tulong ng family planning. Isang paalala mula sa DOH, Popcom at USAID para sa Healthy Pilipinas. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abagan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO, love your eyes. Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po iba yung ginagamit ko. Ngayon gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung yung skin ko. Dati medyo brown, ngayon medyo nag-light na. Within 1 week mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance
kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Nay, supli niyo po. Ito na lang ba? May check-up pa ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. August is Family Planning Month. May mga katanungan ka ba? Tara, usap tayo sa family planning. Visit www.usaptayosafp.com.ph. Sa family planning, protektado ang pamilyang Pilipino. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling sa tulong ng family planning. Isang paalala mula sa DOH, Popcom at USAID para sa Healthy Pilipinas. Padi! Gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung saan ako pwede makabakal nin mga produkto. Auday magpara-problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata! Ano man ang yaon sa Nong Meat Shop? Sus madi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daay kanin pagsisisihan. Nata, barato asin garantisado duman madi. Dakol ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tocino, halit sa Pampanga asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa Nong Meat Shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantuan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na. Makita ka pa. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Constipation na solusyonan sa paggamit ng activated charcoal capsule ng Doc Alternativo. Nakatulong ito lalo-lalo na kapag hindi maiwasang makakain ng mga karni o ano paman na at higit sa lahat kapag mahirapang magbawas. Ito yung iniinom ko at pagkatapos na ako makainom nito. Parang inuutosan niya akong pumaron na sa CR para magbawas. Pag sumasakit ang tiyan ko, iinom ako ng charcoal, nagbibigay ito ng lakas ng katawan. Ako si Rolando Gaspar, taga Maridos, Santo Niño, 65. Pruweba sa kaepektibo ng Activated Charcoal Capsule ng Doc Alternativo. Mabibili sa Doc Alternativo branches nationwide. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Ang hinihintay, dapat na serbisyong tunay. Pagmamahal niya sa mamamayan, wagas at nararamdaman ng bayan. Yan si Kaloy Andes Loria ang pangalan. Kalahi ka, pamilya at kaliwanagan. Serbisyo mo, dalisay ang nais ibigay. Pangalawang distrito ng Albay, Kaloy Loria. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez,
Sabi ni Cal SD25, Kaloy Loria, good morning man sa mga taga-syudad ni Legazpi, lalong-lalo na diyan sa Bitano. Maray na agad at tabi sa inyo, sabi ni Cal SD2025, Kaloy Andes Loria. Keep on texting tabi. Tadyan tabi ho, eto na, bibilangin natin ining mga nagtereksa sa tuya. May tagama nito si Rain Consil, good morning. Taga Santa Cruz Malilipot, good morning mga taga Santa Cruz Malilipot Albay, maray na agatabi sa indo dyan. Kay Madam Merly Caceres sa Bitano, good morning. Si Tomas Molet kan Kidako Daraga, maray na agaman tabi. Yan, so mga nag-text tabi ha, hihilingon niya to, so ika-15 texter na paabot kan sa indang presensya. Maray na aga tabi kay Chu Henry, kay Chatit Guerrero. Good morning madatabi dyan sa mga taga-Gugun, sabi ni Cal SD 2025. Kaloy Andes Loria 2025. Good morning tabi dyan sa inyo sa mga taga-Gugun. Report kita sa luwas mo na. Isihuntaan mga pangyari duman sa Premier Distrito Kanalbay. Kumpadreng Jomar, what's happening? Good morning. Salamat pa rin Pio. Good morning. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag na bareta, dahil tadaiba na susunod ang tamang implementasyon kan sanong ordinansa digdi sa syudad kan Tabaco, pigam yan darana sa nasa ordinansa, tangani na iyo nalukot sumaksunod sa implementasyon. Walang iya ka. Baliktad na. Sulay na ang nagsa. Walang iya talaga. Loko-lokong pangyari. Dahil taday may ordinansa ngaya. May ordinansa. Pag-implementar, salamat. Mag-implementar ang ginibo. So, ordinansa, pag-unto kaya, sunod-un tayo na sa ngay kung paano sa isel kang implementasyon. Yun. Puro na sa buwan. Yan ba din, Marita? Anong nangyari? Sige daw, madangog kami. Ini pa de, kung kinaaraman, duman sa ordinansa na ipinasar ni City Councilor Oden Bilangil Berses 15 years ago, 15 taon na nakakalihis, na nagtataon ng libreng gamit sa eskwela para duman sa mga indigent elementary, secondary students kan Tabaco City. 15 years ago ini, kundi naari pa ron ni Kagawad Oden, karudong na siya. Sa lang implementasyon, dahil bang pagsusunod sa ordinansa? Dahil duman sa ordinansa niya, pigsasabi duman na ang lokal na gobyerno kan Tabaco mataunin libreng gamit sa mga eskwela sa mga estudyante elementarya, budak sekundarya sa Tabaco City, magpuon sa kindergarten di elementarya na. And ang sabi pa duman sa ordinansang ito na ang magbibeneficiar digdi sa mga public elementary and secondary school sa Tabaco. Tapos ang mga estudyante duman, regardless kung taga saing ka, basta yaong ka sa Tabaco nag-eskwela, taang kag nakagbaga Tabaco elementary and secondary schools in Tabaco City. Kundi nari pa ron ni Kagawad, may tigi-implementar na programa ang lokal na gobyerno kan Tabaco na basado parehas kay ni sa iyang ordinansa. And it turned out na duman pala nakabase sa ordinansa niya ini. Ang pigtatawan kan lokal na gobyerno kan Tabaco sa mga estudyante sana sa elementarya, kindergarten, and mga daycare center sa public school. Kumbaga so bulan-bulanan. Oo. Sa daycare, so, sige. Ang nabayular man sa naduman, so secondary, taday inintra so so mga high school. Yan, Ayan pigtatawan. Haluyo ng pig-implementarian, araw kayang kayan.
Apuera pa kaiyan, ang pigtatawan sana, so mga estudyante sa tabako na taga-tabako. Taga-tabako, okay. So, nabayular naman, nagagduma sa ordinansa, maski sisig ka pa taga-sain ka, basta yaong ka sa tabako nag-eskwela, sa public school. Oho. Aloy ng iyong pigigibo, sabi ni Kagawad Marilog, yung kinamiendaran, sunod doon tayo sa nalugod niya sa pigigibo. Ay, nako, sige. Kaso, nagkaiguan in public hearing, asin binagaw na pa rin piyo. Oo. Pinapot sa mga barangay officials, so mga concerned, Pone na sana lugod niya, pagkaliyo naman sana. Iyo man sana. Ay salbahin pa nga. Inamyandaran to section 2. Dakol na nagkapirang inamyandaran, pero ang mga partikular na ninotarantang inamyandaran, opo, ang gigibuo na ngunyan, instead na kairiba sa secondary, taday man sa napigkatawan, di dahil nalugod. Yan. Kinder to elementary na sana. Yan. Yun naman sana ngaya, daycare, kinder, elementary. Tapos sa public school. Oho. Ang public school, dahil man na nursery. Anyaw sa public school, daycare center, tapos kinder, then so elementary. Dahil naman sana ngaya. Tapos, ang saro pang pigbago digdi, kung si Isay ang marireceive. Ang marireceive is dati sa ordinansa, anybody na nag-eskwela sa syudad kan Tabako. Opo. Kundi taday man talaga pigtatawan sa mga taga-ibang lugar, ang babasahin na sana, so CBMS na sana. Oho, yan. Citizen-based monitoring system. Oo. Na gustong sabihin, mapresentar ka lang na estudyante ka sa sarong arin man na eskwelahan sa digdi sa Tabako, elementary yan pa ibaba. Tapos kasabay, so patunay na ka-entra ka sa senso sa Tabako. Gusto sabihin taga-Tabako ka. Kumbaga sunasenso, yan. Yan ang mga sunasenso. Yan, sunasenso. Kaya riba ka, gustong sabihin, legitimate na residente ka kan Tabako. Yes. Dahilan dati ko na, kasudman sa pag-urolay, they can try itong CBMS, so sa eskwelahan sana, kundi nagreklamo so barangay official sa barangay Suwaigot. Sa barangay Suwaigot, masaran ang pulanggi kay sa eskwelahan kan elementarya digdi sa Tabako. Kaya so mga elementary school huto sa pulanggi sa pulanggi. Oho, tama. Kung babasihan ngayang enrollment sa eskwelahan, hindi man yung naka-enroll sa Tabako. Paano mo niya ma-receive? Tama. Kaya na pagkaurulayan, CBMS na sana, maski sa ka nag-eskwelang elementarya, basta public school, na taga-Tabako ka. Magkukonsiderar ka na diyan. So, nagluruwas na plan sa magirari kasudma, kung implementasyon, iunahan magiging ordinansa. Yan. Aha. Naiibang pa sistema. Aha. Arugyan pa day. Kaya sabi ni Kagawad Oden Verses, ngunyan, ilalaog niya na sa regular na session itong napag-urulayan sa public hearing kasudma para ma-finalize itong pag-amyanda tangani na masunod na kang ordinansa implementasyon. Yan ang report. Umarbiyan, JCGB. Sulay na sunod kumpadring Jomar. Ay, nako, sige. Alamat kumpadring Jomar. Ay, nakong pangyari dyan sa Tabako, ade. Unique. Ade man sana nasusunod. Di sulayan magsunod duman sa nangyayari. Ay, nako, tabi, well, anyway, that's good enough for the benefit man yan kan beneficiaries, intended beneficiaries kan lay na pinagpasar po dyan sa siyudad kan Tabako na tabi. Mamundong bareta man palang tabi, susaro sa, aramo, nagakapira sa gabinete kan administrasyon, ang pinaghahangaan niya to, saro sa pinaghahangaan niya to, si Sekretarya Susan Tuts Ople. Yan. Gada na tabi si dating Secretary Susan Tuts Ople kan Department of Migrant Workers. Dapat bata tulig pa sa nabaga ining magibo na mabilog na DMW
Department of Migrant Workers, and si Secretary Susan Toots Ople, iyong kainut-inuting naging secretary kaini. Kung sa trabaho man sa nabuda sa malasakit para sa mga overseas workers, Filipino workers, ay talagang yun ang passion niya, andyan ang puso kaini ni dating Secretary Susan Toots Ople. Aki ini ni dating Vice President, dating Senador man Toots Ople, dating Senador Ople. Yan, tabi. So condolence. May nagada na sarong secretary, tabi. Si Susan Toots Ople. Yan. And aparakan sa tuyang condolence, igwa makita ning kunyan sa ibong nalado man na istorya. Congratulations! Nalusutan kan mga Pinoy sumilisya asin su militar kan China na nagbabantay duman sa sa may BRP Sierra Madre, nalusutan, nakapag-resupply so sa tuyang mga Coast Guard asin Philippine Navy. Congratulations! Nakalusot duman sa istabilisar na kumbaga checkpoint trap kan mga milisya, Chinese militia asin Chinese Coast Guard. Naka-resupply so sa tuyang gobyerno duman sa soldados niya to sa Ayungin Shoal. So naka-estasyon sa BRP Sierra Madre, the last fortress, physical fortress na igwa kita ning physical occupation. Mga soldados duman nakatindog ang bandera kang Pilipinas, kaya dahil basta-basta ito naaanab kan mga Chino. Nakalusot, naka-resupply na naman so sa tuyang nasyon duman sa mga soldados. Pero sabi man kan China, paano ngaya humanitarian mission kay tinugutan mi RSF naman sira mo ning pagrelastikohon. Ano daw kung apudan ta na su mga nag-aplas nag-aplas ning lana, lumayog na pasiring duman sa Ayungin Shoal, iyon magdarakan na supply. Ayan po congratulations sa tuyang Navy and Coast Guard. Nakalusot, naka-resupply kita nin pagkaon, gabos, tubig, sabon, toothbrush, na mga provisions duman sa tuyang soldados na nasa Ayungin Shoal sa BRP Sierra Madre. Ayan na. That's good news, tabi man. Ay, nako, hilingon ta na tabi kung si Saiso winner, bilangon ta so ika-15 Salamat din marita, sobra sa kunyan. Sobra sa sa 15 so nag-text sa tuya, pero aramon ta lang so pinaka eksaktong 15 texter tabi iyon magana. Yan aki pala ni Blas Ople. Yan dating Ministry of Labor sa kapanahonan ni Senyor na Marcos, so dating Pangulo kang Pilipinas. Hali ini sa Familia Bitangkor. Yan aki ni Blas Ople. Tama si Senador Blas Ople, si dating Secretary of Labor, Minister of Labor man kay ito, panahon kan na original na Marcos, si Susan Toots Ople. Yan, salamat Familia Bitangkor. Eto na, hanapin na natin yung ika-15. Yung ika-15 nag-text 0, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Eto! Ang number niyang pangtulo, last 3 digits niya is 911. Yan, congratulations kay Alice Noble kan Stanza, Legazpi City. Wow, good morning sa mga taga Stanza, Legazpi City. Alice Noble kan Stanza. Sabi ni Cal SD 2025. Good morning dyan sa inyo sa mga taga Stanza, Legazpi City. Sabi ni Caloy Andes Loria. Alice Noble, gana ka 50 pesos load. Alice Noble, kung nagdadangog katabi, makitext na ikaan gana, makitext kung nadangog mo tabi, ikaan gana ning 50 pesos na load. Smart user ka palang tabi, Alice Noble kan Stanza. Congratulations. Text ka tabi, Alice Noble, kung nadangog mo tabi, ikaang winner. Igwang taga Ligao, si Siande Parado. Good morning dyan sa inyo sa Ligao City.
Ay, pamilya Uy palang tabi. Bakong pamilya Bitangkod. Pamilya Uy. Hindi pamilya Bitangkor. Yan. Sorry. Pamilya Uy. Good morning, Pamilya Uy. Diyan sa Barangay 8, Bagong Bayan. Sa Old Albay District. Pamilya Uy. Good morning, tabi. Oy, mga taga Santo Domingo. Bingki Balila man, tabi, oh. TNT, still listening sa programa mo. Yun. And ito naman, may taga Ginubatan. Shikan Ginubatan, smart user. O si Tisha Nigre, nanggana na ini ka na kaagi. Iba naman ang nanggana. Nanggana ka na bagatabi, Kampurok 7 Cruzada. Tisha Nigre. Sa masunod naman, bad matsyempuhan mo, ha? Depende yan, tabi. Ani anunsyer niya to kung pamperang texter, an manggagana, or kung pamperang listener, tabi. May nagdaapod sa tuya sa telepono. Hello, good morning. Good morning, Sir Pio. Yes, sir. San Roque po ini, Pork 8, may langugman. Mabuhay ka mo dyan, mga taga San Roque, sabi ni Kaloy Andes Loria SD 2025. Mga taga San Roque, yan. Thank you po. Thank you so much. Mabuhay ka mo dyan sa San Roque, kan Legazpi City. Augusto Bersilia, Familia Bersilia, tabi dyan. Good morning, tabi sa Indo. Augusto Bersilia. Madam Merly Caceres, kan Bitano, maray na agaman. Ayun, basta ang winner niya to, itong sa taga Estanza, si Alice na, saan na ba yun? Siya yung ika-15, eksakto taga 15, Alice Noble, kang Estanza. Ege, yan, may mga hanap buhay kita, tabi, tapos mabareta si Angel na musta sa alas 10. Diyan lang po kamo, mabuelta na programa pakalis kan mga pagiromdom. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan des Loria sa tong mamigdidan. Nailawan, ang mga madiklom na lugar. Ang kada barangay sa iyang tatabangan. Para para sira kababaihan. Kaloyan des Loria sa tong mamigdidan. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan des Loria sa tong mamigdidan. Kaloy! Let's go, let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy na ang kulitan with GSM Blue Cool Litro. Choose GSM Blue Mojito, now in new Cool Litro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Joey! Kuya na si Kong Joey. Kong Joey Salceda. Ang idolo kan masa. Dainang iba Joey Salceda. Pagagas ang paghatod ni serbisyo asin pagpadapa. Sagabos na Albayano. Kay Kong Joey Salceda. Joey, matinabang sa kapwa. Joey, ang idolo kan masa. Joey, Salceda. Dako lang nagibuhan padaguspan pagserbi ni Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong. Malalao man taiyan si Kong. Joey! Wooly & Sons, home for trusted energy-efficient home appliances such as smart or Android LED TV, washing machine, air conditioning units, and IT products in your business. Choose on a wide variety of selections on trusted brands, specially chests and upright freezers, display chillers, cooking range or oven product. Avail through cash, credit card, institutional sales, or enjoy our easy in-house or flexi payment installment
installment plan from 3, 6, 9, and up to 12 months installment plan and grab your exclusive promotions, cash discounts. Message us for more information and great offers at our official Facebook page, Wooly & Sons Corporation. Basta Appliances, Woolies. Brought to you by Hire. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 10:01. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Tutugutan na magboto nin mas atab ang mga senior citizen as in person with disability o PWDs sa maabot na barangay as in sangguniang kabataan elections Oktubre 30, 2023. Sa Briefing and Security Command Conference ng Commission on Election o COMELEC, kaibanan ng Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, sinabi ni COMELEC Deputy Executive Director for Operation, Attorney Rafael Olaño na ang pilot area iyo ang Naga City as in Muntinlupa City. Base sa datos, nasa 22,229 na mga senior citizen sa Naga, mantang nasa 52,542 man sa Muntinlupa o Kabilugan na 74,771. Mientras uminabot man sa 938 na mga PWD sa Naga, as in 249 sa Muntinlupa o Kabilugan na 1,187 na mga botante. Sigun kay Attorney Olaño, pabubutuhon ang mga inipon alas 5 sagkod alas 7 nin aga o 2 oras bago ng opisyal na pagbukas kan eleksyon sa Oktubre 30. Sigun pa kay Olaño, nahihilingon na sa nasabing early voting kung magiging epektibo o mas paborable ini sa mga pigaapod na vulnerable sectors. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga minasunod. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito. Now in cool litro. Para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray. Liver Aid Silimarin Capsule. Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise oral daw. Liver Aid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Inihahandog ng San Miguel Pale Pilsen. Hinahanap niyo raw ako. Coco Martin bilang Batang San Miguel. Ikasan nyo na! Yan! Sa pool! San Miguel Pale Pilsen! Ganito tayo mga batang San Miguel. Pag nagkita-kita, may San Miguel Pale Pilsen. Coco, may nakalimutan ka yata. Pambukas ng bote. Sarap ko kasama! San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Tara, mag San Miguel Pale Pilsen tayo. Buksan mo dyan. Tatapatan ko dito. Meron yan sa tindahan. Drink responsibly. Kidilets, Kidilets, United Home Kidilets. Chewable paracetamol, gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Makalipas ang mahigit 2 taon, muli pong ibinabalik ng Ako Bicol Party List ang pinakamasayang urugmaha, karantahan, asin tarabangan, Season 9. Walang humpayang pagtuklas ng mga bagong talento sa Pwede Pa Kami category at maging sa adult category. Abangan ang 6 na pinakamagagaling na mga aawit mula sa lalawigan ng Kamsur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon at
mga islang probinsya ng Catanduanes at Masbate. Sino ang tatanghaling kampiyon sa Urugmahan, Karantahan, Asintarabangan, Season 9? Sino ang mag-uuwi ng 20,000 piso para sa Pwede Pa Kami category at tumataginting na 30,000 pesos naman para sa adult category? Urugmahan, Karantahan, Asintarabangan, Season 9. Mga ka-Jims, para sulit na sulit ka sa iyong paboritong Jims Coffee Mix, eto na ang inaabangan mo. May twin pack na ang Jims 3+1 Coffee Mix with Ginseng Extract at Jims 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Oh, di ba ang saya? Kaya ikape mo na yan with Jims 3+1 Coffee Mix twin pack na may plus ingredient na Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan at memorya. At Jims 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina, isang power booster na mayaman sa protina. Binansagan itong superfood dahil mayaman din ito sa beta-carotene, B vitamins, amino acids, calcium, zinc, magnesium at potassium. Kaya ano pang hinihintay mo? Masarap magkape kung kapiling mo ang mahal mo sa buhay. Laging kumplituhin ang araw with Jims Coffee Mix Twin Pack. Sa Jims Coffee Mix, may plus ka sa life. Mabibili ang Twin Pack ng Jims 3+1 Coffee Mix with Ginseng at Jims 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon nanggad padi, kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies, asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon, barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagbin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Apek o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Harani sana sa St. Stephen Protomartyr Parish. Handog ng LGU Jubillar Albay, pinangungunahan ni Mayor Jorim Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-20 taon na. Kipia Festival 2023 mula August 21 to August 29. August 21, opening with Thanksgiving Mass. Opening program, Zumba, Motorcade, distribution of educational assistance, street food bazaar, and opening concert with this band. August 22, Color Blast Run, Kipia Boxing Tournament, Bingo for a Cause, Kipia Dance Showdown of Champions. August 23, Mukbangan sa Kipia Lechon Edition. Search for Agri Queen 2023, Miss Gay Jubillar, Pearl of the Orient, Amon Suanoy, Interagency, Larong Pinoy Competition. August 24, Harana Inter-Barangay Competition, Alaga Ko, Kalusugan Mo Program, a night of fun and music with Dong Abay and local band. August 25, mag-agri kita, Agri Fiesta, palipot-lipot sa Kipia with Sex Bomb Dancers and local band. August 26, Amazing Race, Karga Anagum Edition, Mayor Jorim Arcangel Cup 2023, Basketball Exhibition, Game with the Stars, 5-Stag Kipia Festival Derby, Mutya ng Jubillar 2023, August 27, Street Dance Parade, Faces and Curves, Bikini Open 2023, August 28, Social Civic Parade, Procession of the Patron Saints, Dance Craze with guest DJs, fireworks display, and August 29, Feast Day with concert-rated mass. Kipia Festival 2023, hatid sa inyo ng LGU Jubillar Albay, Councilor Brandy Arcangel, Councilor Sunny Boy Arcangel, and the Municipal Tourism Council, headed by Mayor Jorim Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2023. Ako si James Fuentes. Ako po si Jigjig Sabadisto. Dito na tayo sa Max Magaling at Max Pinahusay. Bimeg Integra Wormex.
Isang tableta lang. Bilis tanggal ang bulate sa loob ng 2 hanggang 3 oras. Bimig Integra Worm X Max. Kayang patayin ng roundworms, tapeworms, at external parasites. Gamit ang Team Bimig Integra Worm Max. Kakampi mo sa panalo. Must be prescribed by a veterinarian. Piperazine plus niclosamide is the generic name of Worm X. Bendazole plus praziquantel plus ivermectin is the generic name of Worm X Max. Bimeg Integra Worm X. Isang tableta, bilis tanggal ang bulate. At Bimeg Integra Worm X Max na 3-in-1 dewormer. Now available. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit igwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Nandito na ang hinihintay, dapat na serbisyong tunay. Pagmamahal niya sa mamamayan, wagas at nararamdaman ng bayan. Yan si Kaloy Andes Loria ang pangalan, kalahi ka, pamilya at kaliwanagan. Serbisyo mong dalisay ang nais ibigay, pangalawang distrito ng Albay, Kaloy Loria. Tingogan Banwaan, Pio Fernandez. Marengan ita so schedule Tresya kan kawat kan Gilas Pilipinas alat 8 an Banggi. So primerong kawat kan Pilipinas sa Biyernes alas 8 sa Philippine Arena kalaban ang Dominican Republic. Then 27 Domingo yan, Angola ang kalaban naman kang Pilipinas sa FIBA. Alas 8 naman sa Smart Araneta Coliseum. Then pag 29 nuni, Italian kalaban niya to, Susmar Josep. Alas 8 ang Banggi naman. Smart Araneta Coliseum. Live yan tabi sa One Sports 5, TV Plus, yan, TV5, Signal TV, PBA Rush, Pilipinas Live, and Satellite. Ang problema, DCTV, pagkarayon nindo tadag ka problema sa main line. Daing signal, buon ka subanggi. Ay mga amigo dyan sa DCTV, nagka-problema sa main line. Daing signal, anig walang so Netflix, YouTube. Pero okay, ang taon-taon may signal na mga amigo tayo sa DCTV, bata may laban, makakahiling kita kan Pilipinas Live. Tabi. Okay, sige. Diretso kita kan mga istorya muna dyan sa luwas. Igwa pang sarong report, hali kay Joshua. Makawat sa to si Kai Soto, si Jordan Clarkson, si Junmar Fajardo. Yan, sa si RR Pogoy. Sa kunyan, sa Pilipinas. Sana makadala man kita maski puro paano. Rumdumon talang paano, ang basketball paano is the game of the giants. Ay, genetically, kitang mga Pinoy, bako kitang haralang kawon. Ngunyan, ang mga ibang lahi ibaga, yan ang mga taga Europa, Italia, US, may mga height bagasinda. Ngunyan nga hilingon nindo,
ang igwang niya ning 7-footer na nagdadara nin bola Chip Tekramir. Kay ito ang nagdadara ning bola, yung ball handler baga sa basketball. Kay puhan maghanap ka ning hababa na ang posisyon guard, iyo ang ball handler, yung nagdi-distribute nin bola, nagpapasa, nagko-cross kan bola from one court to another court. So hababa, tayon matibay mag-dribble. Kay ito mga panahon niyan, ngunyan dainan uso, maski 7-footer ngunyan, nagdadara na ning bola from court to court. Kaya ano pa man kitang mga Pilipino baya? Aday nang muna kita magparaka ng basketball, pero sige lang, fight, malay mo makasaripsip, ang apod kan saripsip bagatabi, Ege, Joshua, what's happening? Good morning! Yes, good morning, Sir Pio. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag pang dareta, sang 2 milyones pesos total na kantidad ng pondo ang planong isulisit ni Daraga Municipal Councilor Bob Magalona sa opisina ni Secretary Amay na Pangandaman kan Department of Budget and Management tanganing ng itauman sa 5 mga barangay sa Daraga para makapagbugtak ng Daracula kalidad asin maliwanag na mga solar-powered street lights. Ang pondong inisipyo kung mapaunrahan maipaunran na maipaw sa Daraga Albay. Pagbabarangaon ini 20 milyones pesos ang barangay Tagas, Peña Francia, Pandan, Lakag, asin barangay Inarado. Kasuhapon sa regular na sesyon kan Sangguniang Bayan, formal na isinakat ni Magalona ang sarong resolusyon na ma-request na rin na sa DBM kung sa inuyunan man kan mga pag-iribang konsyal. Asin formal ining inaprobaran. Sigun ki Magalona, saro man ini sa mga programa kan mga barangay. Kay tigrani sa iyang komitiba, ang Committee on Infrastructure and Development, tanganin ng makailawan asin maging maliwanag ang kabanggiyon na sabi ng 5 barangay. Kung halimbawa tabi siyempre yung mapaundan ang request, sigun ki Magalona, ang ikakarabit diti ito ng mga solar-powered streetlights, nalay na kay puwan pang pagparaturotang galon in kaso may raot din panahon. Tanganin na kung mag-drown out, maski por paano, may diit man lamang naliwanag ang mga barangay sa Daraga Albay. Roger! Iyan man tayo, Sir Pio, dagdag pang updates dyan sa Daraga. Joshua Bino, DCGP. Thank you so much, Joshua, sa mga dagdag na istorya hali dyan sa Daraga. Sige, standby all units bago kita magtapos kang programa. We have in the house, in flesh and in blood, ang lalong umaaura. Talaga naman. Umaaura talaga. Oh, good man. Nagdurudalagan pati ni mas kinakahil siya. Nadod ako, nagpapalak, plak. Aga sakat digdi sa istasyon. Personal talaga. Ang umaaura akan Comelec Albay, no less than in flesh and in blood, Attorney Maria Aurea Bunao in the house. Attorney Aurea, maray na aga tabi. Hello, maray na aga. Sir Pio, talagang gusto ko, minamot ko talaga daw. Grabe talaga schedule. Talaga sinigit ko ako. Ange, duman ako. Madawa ako kay Sir Pio. Sa kadakula na times na nabibigo ako na magsimbag sa mga kaputan nindo. Now is the time. Okay, it's our pleasure, Attorney Aurea. Yes, and welcome to the show. Ma'am, ma-election na. Yes. May kapitan. Yes. So, kapitan may agom. So, aki ka ito pwedeng mag-SK? Dae. So, kapitan, may tugang. So, aki kan tugang pwede mag-SK? Dae. Second degree an. Second degree. So, kapitan, may pinsan. Pwede. Pwede mag-SK. Third degree an. Third degree. Yan. So, agom kang kapitan na limbawa, di pwede ta siyempre. May edad na ito. Sobra 40 na ito. Kasi by consanguinity, by blood, and by affinity, by marriage. Yan. Consanguinity, sa dugo. Sa dugo. Oh, so kapitan, may aki, di pwede SK. First degree, pasakat ka. First degree, pasakat. So kapitan, may pinsan. Third degree. Third degree, pababa. Pwede. So pwede. Pinsan. Yun. Pag second degree, tugang. So kapitan may tugang, di pwede. Lolo, lola, di pwede. Second degree. Sobra 40 na itong lolo, lola. Di na ito pwede. Di na talaga pwede. Malay mo, nag-aking ama yun. Diba? Pwede baga? May mga 12 na rin ko yan. May aking teenage pregnancy. Iyo mo, talagang lolo sa dugo. May pagkatarambaga ka. Lolo sa dugo. Yan, So basta so kapitan, siyempre, so agom di pwede. So aki kang kapitan, di pwede mag-SK.
Yan. So, pinsan kan kapitan na Pwede na. Pwede na. Pero Yan. kay po explicar ko ha. Sige daw. Ining mga qualification, takasugma po, nag-BSKE forum kami sa Sorsogon City. It's a region-wide. Nag-host ka ito ang province of Sorsogon, pero namayo po duman, Election Education Department. Sabi kang sarong station, nagapot. Paano po nga yata sabi nindo nga qualification, able to read and write? Pag day po nga tatao nga magbasa tas magsurat, day po nga nindo tatanggapon. Paano mi maaraman? Bako, day man po kami screening committee. Kami po receiving committee. Ang gusto sabi ko kan Sir Pio, we don't look beyond what is there in the certificate of candidacy except two things. Three things. Number one, according to the rules and regulations, ang gusto sabihin, fully filled up. Pag may mga bakanting item, dapat not applicable mo. Then agad paglingon po sa last page, dapat may not applicable kundi ka mong agom. Pero kung may agom ka mo na qualified, ilagin duduman. And may 30 pesos na documentary stamp, notarized, personally filled up, nakapirma po. Yan, according to the rules. Panduwa, registered voter. So hilingon mi po duman sa samong database, kung si Sir Pio, registered voter, para para magdalagan nigdi sa pagkabarangay. Pantulo, sa mga SK, nasa tamang edad, which is 18 years old eksakto, and ito po umalampas sa 24 anyos. Hilungon mi naman sa record mi. Ini po baga si Sir Pio, qualified pa, daina. Sobra na sa 24 ka. Sigurado ako. Siguradoan. 24:30. Pwede. So, gusto sabihin, we don't look beyond these three factors. Pag okay po inintulo, may fully filled up, notarized, may documentary stamp, na pirma niya talaga. And fully filled up. Number 2, registered voter. Nasa edad. Tatanggapon may puan. Ministerial duty. Ministerial, gusto sabihin po, dai kaming discretion ka na dai pag-akuon. Kak-akuon may puan gabos na COC, kang SK tsaka barangay. Bako po kaya tatao magbasa magsurat. Dai puan registered voter. Ay dai puan citizen. Anday dynasty po, third degree po second degree, first degree, dahil na po sa muan. Ako unmian. Ngunyan, ikakalaban, delikado ka. O di bahala ka na. Ngayon man po ako pwede sa mo magtaram kung anong ipapile mo. Maging abogado muna ka ng COMELEC. Correct. Dahil man po kami pwede maging abogado. Mag-verify ka po sa sarong abogado kung ano daw maray na medyos para itong kalaban mo, kung anong pwedeng gibuhon nindong legal na sanctions, kung anong remedyo. Pero bako na po sa muan. Kami Correct. po, maako lang. Kay po ko explicar po ini, tada ko nagarapot. Kaya nata mo yung inako ang attorney itong gaya, hiligo na aki gaya ito kang kapitan. Violation baga. Day po kami pwede magnigar kang certificate of candidacy na day akuon kung bako po duman sa tulong nabanggit kong basehan mi lang. Okay. So tulo ang pigbabasihan nindo na pwede nindong outright ibasura ang kandidatura. Dahil man ibasura. Igilid mo na. Dahil ka Kumpletuhan mo na, tas kwaon mi giraray. Yan. Ano itong tulong ito, utrohon mo? Very glaring duman. Number 1 po is, it should follow the rules and regulation on the filing of COC, such as number 1, full, completely filled up. So, dahil pong mga items niya na dahil nalaganan na not applicable. Number 2, notarized, completely signed. Yun lang po. May documentary stamp. Notarized. Notarized. Notaryado. May documentary stamp na 30 pesos. Tulusan na iyan na pinagkanindo. Pag nahiling doon sa panduwa po, registered voter. Registered voter. I-check mi sa database mi. And of right age. Yun. Tuluman so, edad, then so pag fill up, then so notaryo. And registered voter. Yun lang na tulong ito. Yun lang po. Any of the three na wara, automatic gilid mo na. Day po, any three of the day po talaga, day mi akuon. Day akuon. Ano man duman sa tulong ito ang wara, either nasaro, duwa o turo ang wara, day akuon. Yes po. Pero apisar sa ibang mga day po nga may magreklamo pa ko man. Pinsan ngayon kan kuan. Magreklamo po sa proper venue, bako po sa opisina mi. Yan, no. Pinsan ngayon kan kuan kan kapitan. O aki ngayon kan kapitan, day ka muning deberkaan. Ako on nindo yan. Yes po. Mag-question na sana, suma-question. Correct. Sa tamang forum. Yes po. Okay, sige. Klarado. So, otronta so aki kang kapitan, day pwede mag-SK. So, aki kang tugang kang kapitan, pwede o dae? Tugang is second degree. Dae pwede so aki kay itong tugang mag-SK. Ay tugang is pamangkin third degree. Pwede o dae? Pwede pa po, third degree.
Basta sutugang, dahil pwede, Day ka second degree. Yan. Sutugang kang kapitan, day pwede. Suaki Pamangkin. kang tugang kang kapitan, Pwede na po, pwede. pamangkin. Supinsan kang kapitan, Lalo na, pwede. pwede. Third degree. So, pinsan pa lang kang kapitan, pwede. Oo. Sutugang kang kapitan, day pwede. Suaki kang tugang kang kapitan, pwede. Kasi pamangkin yan, Yan. third degree. Iyo man sana ng question naman ng mga Nagduman nag-ararog man sa nang Duman siya kanin. nagturo Paano po so, mother-in-law, sister-in-law? Yan. Ay, day pwede. Day mapo Second pwede. degree ang sister-in-law. Mother-in-law is first degree. By affinity, by Affinity. virtue of marriage. Sa bagay day naman nagkaparaharapot dyan ta, medyo maedad na ito. Duman lang sa mga pinsan na Iyo ito. sa mga SK talaga. So basta sutugang kang kapitan, day Correct. pwede. Suaki kang kapitan, day pwede. Pero suaki kang tugang kang kapitan, pwede. Pamangkin po, third degree. Pwede. Sumakuapo kang kapitan, Makuapo is second degree. pwede. Dai. Day pwede. Makuapo. Day pwede. Apo, day pwede. Apo, day mapo pwede. Yan. Pag consanguinity, anong gustong sabihon? By blood. By dugo. Affinity, By marriage. nakaayon ka sana. Day ka makiaram sa harong na ini. Yung SK po na masubmit ki birth certificate na hali sa PSO, day po piga ako. Yan. Dahil pa man, Oo. actually po, nagsurat taan sa mo. Mhm. Kaya nga, sabi ko, talagang inisisi yan na nagsurat sa mo yan. Day ko SK daan na masubmit ki birth nagsurat certificate. na ki, taga Bakakay ngayon. Oo. Nagsurat daan sa ko, sisimbagon mi manan. Okay. Oo. Magkaigwa po kami ki general guidelines na applicable sa bilog na albay. Mm-mm. Ang nangyari po kaya kay Pon, kaya paliwanag ko ini ha. Dakulon po akong kinasuhan sa lalo na sa Bakakay, sa mga sa mga munisipyo kung saan po nagtataram ining esking ini na right age siya. Iyan pa lang 17 pa lang. Iyan pa lang 25 na. Sobra na. Or 24 years old but one day. Basta may lampas kang one day na talaga pwede. So, minaut po ang election officer kang Bakakay na di na po madagdagan ang may kaso. So talagang nag-require po siya ki PSA copy. Correct. Pero kung Iobligar? ano yan, ma-check mo po sa database mo Na? na ang COC mo bako po kabali sa database mo, ang ma-govern po sa database mo. Kung para lang po matabangan ang taga Bakakay, yun po siguro ang obheto ni election officer ko duman, nag-require siya na i-attach na ini para din na kami mag-question. Ngunyan po, kung day po talaga kamo, aakuon mi puan as long as nasa tamang edad. Iyan ang mga esking na gusto magkandidato. Yan. Klarado po ha, yan ang naghapot sa tuya na dawa di kamong PSA copy pag nasa tama po kamong edad duman sa database mi aakuon mian. Pero kung di ka mo nasa tamang edad, daimi po aakuon ang COC kaan. Opo. Tamang edad. We 18 years old. 18 years old. On the day of the Eksakto, filing. on the day of election. Bakong filing. Bako po. Ayun. October 30, 1999 dapat minundag. Namundag, Or October 30, 2005. Pag nag-boardan ka, October 31, 2005, lampas ka na. Hambawa nga ya, October 30, 1998. O 1998. Ay ka na lampas pwede. ka. Basta pinakamadali, dapat pag eleksyon, kanyang nag-adagadag na Oktubre, 18 ka. 18 ka. Impunto. Dahil Yan. pwede more than one day, impunto. Yun. Igawa pang saro, mag-first cousin, makagawad susaro, tapos susaro, mag-SK kagawad. Pwede daw ito? Yung nagtaram na bakit? Eka na magsimbag, Sir Pio. Garong masisimbag muna. Pinsan, pwede. Oo. Pwede na yung maging abogado si Sir Pio. Saro patabi, Attorney Aurea, ma-eleksyon ba na? Ayan. Ngunyan, igwa kita ning mga evacuees. Nagtatarabang mga insas di gobyerno, pati ang provincial government, mga munisipios na may evacuees. Anon kaipuhan, mag-request kay Atty. Arya Bonao, i-exempt kami, masura tabi. Igwa po kayang Resolution 10944 kung saan po napaduman social works, social services na pwede tang maitakod iyan na mga evacuees naan. May po naman, may mga requirements na pwedeng i-comply kang mga agency concern para po matawang ka mong certificate of exemption. Pero sir, 10 days man lang yan, October 19 to October 28. Sana, beforehand pa, tigiling na ninda ang pangangaipuhan para dahil na sila mag-comply kaan kasi pulong aldaw man lang. Before the prohibition,
Kompleto na ninda ang pangangaipuan kang evacuees. Tamba ka doon ng ayuda. Yes. Ilag muna po iyan prior to the, kasi 10 days. What is 10 days? Baka po. Okay. So sana po, sinabi ko man ang sa mga municipal treasurer during the, gusto po sindang, may pa-training. Ako po kinani ng speaker just to explain the prohibited acts. Sabi ko nga ni po, turong ko Sir Pio, kita po digdi sa Albay, sa ibang ikumpara mo sa bilog na Pilipinas na sampulan. So, ang pahagad ko sa gabus na nagdi-disburse kay public funds, and lalo na po sa mga barangay, construction daw, sa indo nakatutok niyan, halatunda na lang po ang 10 days na prohibition sa release of public funds bago ka mo, para po sigurado na di ka mo matauan ki, masiripan ki legal na impediment. So, iyan ang pakihurong ko. So, itong mga titatar mo, attorney nga paano nga sa mga papiding, paano nga sa mga paano, pwede tang gibuhon after or before. Di po sa 10 days ng prohibition. Pero, is it wise enough na abisuan tasinda na mag-file man girarening exemption? Yes, of course. It's always wise. Why? Nangyari na nga ang nangyari. Kung talagang dahil nindo mainhibitaran na mag-release ki pondo sa prohibited period naan, please, mag-file ka mo kay certificate of exemption. That includes the provincial government, city government, Gabos municipal po, government, gabos po. barangay. Kasi ano yan public funds Okay. Kasi very specific, release and disbursement of public funds. So dapat mag-ready na sa mga may barangay Yes na po. evacuees. Yung Yung siyudad, yung munisipyo, yung probinsya. kasi pwede man nila i-release prior. Correct. Yes, why would you release it during the prohibited time? Yan. Kasi po ang obheto man lang kang COMELEC, dai matintaran ang sa tong mga elected official na gamiton ang pondo kang gobyerno para impluwensyahan ang mga maboroto. Yun. Para po fair play. Yeah. So, mga nasa posisyon sa mga dai nasa posisyon. So, release it prior to the prohibition. Yung man lang ang hagad mi. And Lalo that na po ang pakihurong ko sa COMELEC Albay. And that includes national government agencies. Ano po? DSWD, OCD, may gabos. mga laog po duman ng mga exemption Okay. sa resolution me. So kung napaduman po kamo sa exemption, no need. Pero pag dai po dapat magkuha kita ki Certificate alaba of exemption. Pong, ini alaba ining yun po, certificate of exemption. Nalo na probinsya, siyudad, munisipyo, Yes po. barangay. Okay. Saroon na lang madam, gurano marireceive kan mga mahurar niya tong paratukdo. Hurar, masirbi. Masirbi. Hurar. Nalilibog na si Sir Pio. Gusto ko lang i-explicar ini. Sa history po kang pagpa-eleksyon kang COMELEC, ini po ang pinakadakula. Ang chairperson po is 10,000. 10,000? Yes po. Mario Joseph. Bako po. Pirang aldaw yan at trabaho? Sarong aldaw. Mahurar ako, makod ako. Hindi ka po mahurar. Masirbi. Masirbi ako. Masirbi. Sarado na po. 10,000 ha? 9,000 po ang mga third member and poll clerk. Ay, So sa history po, pinangako man ini ni chairman me, chairperson me si George Garcia, na talagang papadakulaon. Tanahiling tapo na manual ngunyan. 10,000. Ano po ba ganing Tumba. Pagal. Yan. Pagal man. Kaya gusto may tawan ng maray na remuneration. And may 5 days credit leave ba? Ang mga maestra. Kaya dakul talaga. Yes po. Okay. Now, noaran i-release ang 10,000 budan 9,000. Siguro po, sabi ko nga ni Kaan, pag nag-submit na kamo kang bilog na mga documentary requirements na dapat na isumiter nindo sa mong opisina, tsaka sa opisina kang treasurer, baka po maitaon na sa indo. May schedule man po sa pag-release, but not more than 10 days. Di po more than. Basta yaon na po sa dokumento, tatawa na po kamo. Definitely not more than 10 days after election. Yes, kasi po kakasuhan ang mga election officer. Natapinugol mo ito, Aurea. Natapinugol mo ito, Day po, pinatubuan mo. may SK law, may extra law. Kay puhan po kami makabayad tulos. Okay, may question. So, Igwapa. stop daw dapat yung tupad? Yung mga tupad-tupad pag election ban, daw? May requirements po ka-answer kasi may kung yaon sila nakapalaog duman sa exemption, dahil na po sila kaipuan. Kaipuan po kaya may sarap pa kitang kainin para po duman sa disbursement. Kasi separate po, makapalong po ito. 10944 po. Release and disbursement of public fund. Ito po ang resolution na pinaluwas kang COMELEC para yaon po sa guidelines na sa gabus na yan ang mga hapot. We will schedule another setting at your most convenient time, tabi, madam. Salamat din maray dakon pag mga hapot digdi and
apil mo tabi sa mga namamanuan, mapuon ang COC, no? Pirasa ng aldaw. Pirasa ng aldaw, So, apil mo tabi. 23, 24, 25, 26, and 27, 5 more days to go siguro ma-send akong camera. Oo, sige. Yan, okay, hello. Sa gabus pong kandidato na mauot na magdalagan ngunya ng barangay SK election, number 1, day po kamo magduman na due date na, September to alas 5. Nata po, day may machi-check kung tama ang mga lilag din duduman, kung kumpleto. Sayang po kang sa inyong pagpagal kung daimi po an akuon. So ang pakiurong ko po magpa-check mo na bago mag-file. Number 2, i-check po nindo na gabus na mga na kwalipikado kamo, registered voter kamo, and tama po kamo sa edad. Taday mi an akuon and they completely filled up. So itong tulo po. And sana po ang objeto nindo makaserbe bako kung anong makukuan nindo. Yung po ang number 1 na pigahagad ko permi sa kandidato. Nagdyan kita na 24 hours tutuktukan ka po. Aga o tubanggi da pong oras ang pagserbe nindo sa barangay. Sana po ang objeto nindo makatabang. Sa gabos ng mga albayanong botante, iyang pong barangay SK election, pinaka-importante sa tuyang nata po, na mamatita ang serbisyo ninda, pun aga hanggang banggi. Nahiling tapo kung nagsiserbian o da isa to. Sana po, pagilingon taman, nakarapat dapat kang boto ta, ang bobotohan ta. Bako lang sudiit na sintimong itatao sa indo. Diyan, mabalos po, Sir Pio, sa pagkakataon. DCGB po, mabuhay. Thank you so much, Attorney Aurea Bunaw, ang umaaura po ng Commission on Elections, digdi po sa Kabikulan, Commission on Election Albay. Salamat din maray sa oras and God bless po. God bless. Thank you so much mga tugang yang pong presentasyon kang programang Tingog kan Banuan. Salamat asinmal na Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy na ang kulitan with GSM Blue Cool Litro. Choose GSM Blue Mojito, now in new Cool Litro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Kulang sa sigla at performance? Nawawalan na ba ng gana? Iking tot mo na yan. Ang bagong herbal dietary supplement for men. May sangkap na clavo, huasca at maca roots na malaki ang maitutulong sa pagpapanumbalik ng intimate life ninyong mag-asawa. Gawing kapanapanabik at mainit ang inyong pagsasama. Ibalik ang sigla at gana gamit ang King Tot Dietary Food Supplement for Men. Kung mahal mo, i-King Tot mo. Lam na. King Tot Capsule, Dietary Supplement for Men. Mabibili na sa inyong mga suking butika. Nandito na ang hinihintay, dapat na serbisyong tunay. Pagmamahal niya sa mamamayan, wagas at nararamdaman ng bayan. Yan si Kaloy Andes Loriang pangalan.